Halo. Halo. Tes 1 2 1 1 2. Buat Pamandarasan. Ruang batu tebal kalabon, ruang batu tebal kalabon Pamandarasan. Buat Bapak Hasan Batak, buat Bapak Jarod Sai, buat Bapak Dorisur, kalabuan satu Bapak Dorisur, kita berapa? Ruang satu tidak apa Pamandarasan. Buat Bapak Dorisur, buat Penjara Barsa, buat Nadia Fred, kalau dia Loh. Sabar dulu Bapak Jomfred, diam-diam sabar dulu. Ya. Buat Bapak Jomfred, Pamandarasan, buat Bapak Jali, kalau bunga mawar dari kayangan, buat Bapak Jomfred. Ada. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofyan. Lenong Sinar Terang yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, Ibu Saibul Hajat sekeluarga, meminta cerita yang berjudul Mardan Anak Kampung Sawah. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Mardan Anak Kampung Sawah. Selamat menyaksikan. Gua kunci rumah gua, takut anak gua ngayam. Kunci dah. Keceper. Ya Allah. Berangkat ke rumah tante nanti. Bye. Kembali boga rasa sayang terbang aduh lain Kan begitu. Oh, ada lagi tuh. Nyeri-nyeri ting, nyeri hati, Ya. Oh, nyemplung lu. Tuh, ada lagi tuh. Lelaki curai, boga rasa sayang, terbang tereli-eli, aduh alayin putih. Kemana pula kau kasih? Kau ada? Kamu lihat dia. Hey. Hey. Enggak. Orang gak marah, hahaha melulu lu. Gak tukang keset, gak tukang kendang, gak ada began gak karuan. Untung gua nggak ngusul ke sono. Panjak makin malam makin gede. Siapa lagi nih tukang keset nih? Apa melototin gua? Ayo terus. Aduh, kembang Tanjung. Buset, nambah lagi. Kembang Tanjung di sisi Empang. Kembang Tanjung, kembang Tanjung di Gunung Karang. Ayo, Panggal pinggang gua. Enak tuh. Ayo, terus. Kacang asin, jualan kacang, kacang asin. Wey! Asin nama di haruyahan. Habisin, hati maisin, isinya kenuduhan. Kacang asin, kacang asin. Asin nama mula di bangketan. Habisin, hati maisin, isinya kenuduhan. Ngeunah euy. Ngeunah mata lu pinggang gua sakit. Udah oke mati lu. Hei. Mobil maju lanjut. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Woi, mati gua. Tuh dok, dari Bang Eman. Kita ucapin alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Melotot sampai pagi nggak bakal gua bagi. Nang nong nong nang nut, nang nong nong nang nut, nang nong nong nang nut, nang nong nong nang nut. Dut tak tuh dungdang, dut tak tuh. Oke. Tak tuh dungdang, dut tak tuh dungdang, dut. Kata dia mau gua cek mati kali. Up, up, up. Boneka sayang boleh dipandang, boleh dinyanyi, hatinya indah, pandang main mata, tidurlah si buyut, bermataku sayang, ku buai. Tidurlah. Mati gua. Todo iya. Banyak temen. Oh, mpok gua do yang dari Peloncong Polami. Ya, Mpok. Iya. Aduh, maafin, Pak, ya. Masih banyak. Mpok, mpok gua Polami do dari Peloncong do. Ngasih gua persedannya do, alhamdulillah. Wah, syukurillah. Wah, nikmatilah, panjang melototnya bakal gua bagi. Gua pengen ngap-ngapan. Ya ilah Muhammad. Ya ilah. Halo. Iya, tuh lu pada melotot gua. Apaan nyengir aja lu, Dok? Ngeliat muka gua emang gua permen karet. Tuh, dari teman-teman kita dari PKLB, dari Neng Anita yang ulang tahun tadi, Dok. Kita ucapkan semoga panjang umur. Amin. Banyak rezeki. Amin. Iya, amin. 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 Amin orang mana? Tapi ngiler sih gua toh. Kita ucapin dah ya. Gua taruh dulu dah lah. Nih, nitip ya, nitip. Nitip. Kenapa? Ya, nitip tuh. Nih, nitip, betul air putih ya. Lu nggak doyan? Lu. Jangan doyan. Kita ucapkan terima kasih. Woi, punya orang. Masing-masing. Nafas. Oke, tapi biji mata gua bener deh. Oke, tip gitu. Sudah. Oke tahu. Tuh iya dititip di situ mah nggak aman habis sudah. Weh, tuh bagian gua mana? Ini diamanin. Ah, Diamanin. atunya udah aman aja tinggal 2 biji. Teh pucuk mana teh pucuk? Hah? Teh pucuk. Mana? Ntar dipucukin. Ah, Ntar dipucukin. jailah. Banyak makan begitu gua mangap-ngapan di baba dong. Kita ucapin do ya. Iya. Banyak-banyak terima kasih. Banyak terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatillah. Wa nikmatillah. Kantongilah biar banyak. Belum dari Bulurah. Dari apanya lu? Lu ngapain lagi? Enggak lah. Basah gua disiukin beneran gua udah mandi madu dah gua. Basah tuh. Tadi si Desi disemprot pakai bedak. Basah itu. Apanya? Tuh. Duit. Titip di sana dah. Enggak, di sini apa? Enggak lah, ntar hilang semua. Makanan kagak apa kagak tuh. Nitip ya, ini mah jangan hilang. Enggak. Ini atunya. Enggak. Nitip ya, nitip ya. Nitip, pegang. Woi, joget. Lama setan. Ntar bagi tadi. Up. Enggak diseburin aja. Tumpel lepek begini sih gua kayak ayam diadu. Cena siap teken nekes. Emang aing tukang golok. Oh dari si Ariel tukang gorengan. Awas lu ya. Apa? Besok gua nggak pergi lu. Atuh lagian besok mau pergi kemana le nong libur. Di mau nyunatin orang gila lu. Ya makasih banyak tuh ya. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Enggak. Udah ngap gua. Nih, Dok. Ya. Sebetulnya mah gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua nih, gua lagi kerja sama orang luar negeri. Waduh. Iya, Dok. Namanya Tuan Tanah Teklang Koko Topasi. Ribet tuh namanya tuh. Itu dia, Dok. Ya. Iya, gua kerja sama orang luar negeri, Dok. Siapa namanya? Tuan Leng Takakatokotoi. Itu dia, Dok, namanya. Iya. Nih gua kerja di sini, Dok. Berhubung kerjaan banyak, rumahnya juga mewah. Ini lu kerja sama siapa? Tuan lah kata-kata kui. Udah itu udah ribet lah. Ih, nanya lagi. Tuh majikan gua, Tuan. Tuan Kotok. Tuan Totok. Dagang hui. Di dagang hui. Nih dagang dangder nih. Tuan tekala kata-kata kui ya. Lantek hui. Ya lantek hui itu dia do majikan gua. Untung gua kerja nggak sendiri. Sama siapa? Berdua sama teman gua dari Bombay. Waduh. Turunan India. Wow. Ntar gua panggil dulu lah. Siapa? Namanya? Ya. Si Menel. Ntar gua panggil. Panggil lah. Ya. Nel. Manel. Hei, Nih ke sini nih. Acel le. Aca mata lu soek. Oh, Acel iki yang milenial. Gol. मन की गंगा और तेरे मन की जमुना का गोरा का गोरा मन की गंगा और तेरे मन की जमुना का गोरा का गोरा गोरा का गोरा। Mana Bolora? कितनी सदियाँ दिल तुम्हारा आए तुझे जाने में मेरे जैसा दिल तुम्हारा आए तुझे जाने में लगता है कागज नहीं बोला बोल सनम कागज नहीं तेरे मन की गंगा और तेरे मन की जमुना का बोला बोल सनम कागज नहीं और बोला बोल सनम कागज नहीं। Tukang bawang. इतनी सदियाँ दिल तुम्हारा आए तुझे जाने मेरे जैसा दिल तुम्हारा आए तुझे जाने में खबर का लगता है कागज नहीं बोला जा बोल सनम कागज नहीं तेरे मन की गंगा और तेरे मन की जमुना का बोला जा बोल सनम कागज नहीं और बोला जा बोल सनम कागज नहीं। Ayo terus ke. Ibu Lora. Mana Bu Lora? Mati dikebut terus. Kata dia emang gigi 4 kali. Atau mau berhenti, kenapa bukannya gigi 1, anggung gigi 4 itu ini. Ngomong sama siapa? Ada apa dirimu, Le? Panggil-panggil diriku, Le. Potongan apa nih, anak? Atuh pugu gua potongannya kelihatannya potongan kangkung apa potongan gengger gua. Atuh lu buset, lu kalau dilihat dari atas nih kayak ayam negeri baru netes lu. Pada kuning begitu. Kuning Segala pakai sabuk. Emang lu mau jadi petinju? Amazing, biar amazing. Amazing. Gua kan calon artis dangdut demit boleh amazing. Ini lewat kuburan mending jadi setan. Dangdut demit dari mana lu? Yang di TV Indosair bule. Indosair nggak ada, Indosair adanya Indo Boboko. Boboko mana sih, tolong. Atuh lu ngapain ke Indosair? Yang ada si Indo darah tinggi tuh. Oh, ngomong aja nggak becus, Indo darah tinggi. Gua ada adanya darah rendah. Kalau ngomong malu gua heran gegep terus le. Emang ngelihat muka gua obeng. Atuh salah sedikit mah sama teman nggak jadi musola bule. Teman ke masjid lah katan. Ngapain lu ke musola-musola? Nih lu pulang dari sini jangan lewat kuburan, ntar disangka burung gaok lu. Emang gua kayak burung. Atuh ono atas ada merah begitu ditembak orang. Antine. Antine dari mana? Dia dapat sinyal. Alah, dapat sinyal angka lu ditembak orang disangka burung goak lu. Nih, potongan begini, buset. Datang-datang gua malah ngomong-ngomong bukannya diangkat-angkat gua malah. No, Ibu Lurah mana belum datang juga ke sini. Ngapain lu nanyain Bu Lurah? Katanya Ibu Lurah kalau si Menel keluar mau nyawer. Kapan ngomongnya? Waktu tahun dulu. Kenal juga enggak mah Ibu Lurah lu tahun dulu aja. Teman sekolah gua. Ya. Teman dari mana? Teman sekolah. Iya, sekolahnya di mana? Atau dia mah sekolah di sini, kita mah di sono di Sepatan. Ya, dia mah jadi Bu Lurah, dia mah lu mah jadi orang. Teman. Gua kan calon PKK ini. Ya, mana ada PKK takut Ibu. Gara-gara lu gua 7 tahun nggak main-main. Wah, apa urusannya lu nggak main nyalain gua sama gua? Justru lu yang tanggung jawab seharusnya. Apaan emang gua? Lah iya, kalau gara-gara lu gua nggak bakalan. Kemarin pantat itu mah Badari juga bukan men. Habis kecolok pagar gua. Kata gua men, gua mau udah beli semen 3 sak, gua popol aja pantat lu. Emangnya pantat gua mau apaan? Mau dicor sama lu? Itu tadi barusan lagu apa? Lagu India. Yang judulnya? Bol Rada Bol. Oh, Bol Rada Bol. Iya. Bener, Dok. Oh, kalau udah kenyang dia dada, berarti nggak kuat. Melambaikan tangan. Bener? Oh, salah. Dia orang India, palanya sampai botak. Ini tukang keset, tukang orang dia. Bule, botaknya emang gak ada rambutnya. Itu semua botak gak ada rambut. No, orang India no. Iya, do ya. Iya, sama dada salah lagunya bukan begitu. Habis bagaimana? Tanya salah apanya, Dok? Sairnya. Sairnya salah. Sairnya kalau ganti aja mah pengki kalau sair salah mah. Meremen ki gangga. Itu betul. Ortere men ki jamnaka. Iya, betul. Bol rada dol. Astagfirullahaladzim. Masa iya bol dol? Bol mangka dol. Di petak mah. Tiap malam. Kebanyakan makan kacang lu. Bagaimana gua mau punya dia sama punya gua dan punya dia? Tuh gua takut. Kayak lu tahu aja lu punya gua. Ya udah, kemarin gua kencing dikencingin sama lu. Atau lu aja, gua mau kencing lu ada di situ tempat yang gelap. Awal orang lagi kencing gua dikencingin atuh basah semua. Begitu gua belok ke kanan buset memantong sih. Lu, Le. Hah? Dikencingin? Iya. Sama gua mau tukang bohong begitu. Karuan itu. Gua tadinya mau kenapa lu? Kenapa? Saya yang salah. Masih ajan saya yang salah. Saya bengnya. Gua kampar mati lu. Masa iya ajan saya yang botak. Papa juga. Udah oke. Okay. Melulu. Saya yang tuh kumis sampai kayak galangan gede. Tumhare mere likhi he nehi muhabbat likhi he pahe 1 pahe 2 pahe 3. Iya, mati semua. Perdongse. What? Kue orang sudah bikin apa? Bikin. Maaf tuan. Sabule. Iya, saya Tuan Menir. Oh, no, en London, en botak, makan pisang sama tebuju. Bangsat kau. Ketawa apa nangis dia? Sebuleng? Ya, saya tuan. Kamu jangan bikin saya tertawa. Oh, saya tidak bikin tertawa, tuan, cuma nengil doang. Ini saya basah disemprot. Kamu meledek saya. Oh tidak tuan, kan saya kerja sama Tuan Depuk. Itu bahasa saya, bahasa Holland. Oh, kan saya belajar takut dibawa ke Holland, saya makan Holland Bakery. Iya. Tahu Holland Bakery tuan? Nggak tahu, itu yang tengahnya bodong. Hei, itu medonan. Rewel aja bencong. Oh, saya tuan. Gue sama makan bakery. Ya ulang bakery sekali makan saya mencret. Yes. Saya tidak mau. Kalau saya suruh makan bola bekel, nggak mau. Itu dia makan bola bekel emang orang gila. Burger. Bakar geludung sekalian. Saya boleh? Iya saya tuan. Kue senang bekerja sama Ek. Oh, saya senang sekali tuan. Sangat senang sekali ya. Saya tidak senang ngelihat dia tuan. Nggak pernah. Lu jangan magbel lu. Nggak pernah pakai BH tuan. Oh iya. Atau gua mah nggak ada tetenya. Katanya bensu. Saya boleh? Iya saya tuan. Samene? Iya. Biarpun saya orang Belanda. Saya ini orang yang sangat bijaksana sama orang kampung. Betul. Menjelut. Ya tuan. I have to love me ayam. Oh yes. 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 Yes no. Yes no. Yes. Chicken. Yes. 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 Makanya bisa nemen yes doang boleh. Wah tuan ngerti? Oh tidak. Oh boleh. Iya saya tuan. Meskipun ex orang Belanda. Iya. Orang sangat bijaksana sama orang-orang kampung. Saya percaya tuan. Makan rempah-rempah. Ya. Dan banyak uang. Kalau rempah dimakan itu mencret tuan. Iya. Merempah banyak, itu ada biji teginang, ada biji papai. Ya. Mami. Oh. Waduh. Tuan depuk malam ini untung. Interdat. Ini kayak bola bekel. Interdat. Kalau ngomong bola bekel apa? Enggak, ini dia nih kayak bola bekel. Mami. Oh, horon. 천지고 인터다. What in Hana? Yes now. Yes no. Oh yes. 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 Ya, Nasiro Nakasoni Takada. Ajinomoto Capmangkong. Hey, yes no, yes no. What yes? Yes no. Palanya Jerman. Yes. Masa iya, Pak? Udah mohak. Jangan peluk, papi jangan peluk Salim. Anak jangan di. Bule. Ah. Lu si Sanan di bawah mari. Mana si Sanan? Oh no. Woi, si Sanan mah kagak berbuat. Ada di belakang. Di belakang nonton. Noni. Itu masih Sanan, papi. Mana saudaramu? Ada. Saudaraku. Ada. Noni sangat Hong si Pacai. Kong si Pacai. Itu kan dia mencet. Noni. Apa papi? Noni sangat bahagia sekali rasanya papi selama ini ya. Iya papi. Komplit dengan satu keluarga. Meskipun papi tinggal di negeri tapi Indonesia. Tapi Noni pengen punya adik papi. What? What? 5 what? Papi. Apa Noni? Sama mami bikin di situ sama mami. Gimana papi? Mami? Iya papi. Ngomong mami, papi, makan mama usah. Pendekar Gunung Gede. Le, dipanggil Le. Oh iya, hati-hati Le. Tahu. Hati-hati Le. Ngomong apa? Buset, ngomongnya pakai tenaga dalam. No, balik lagi. Kenapa lu? Tuan? Ada siapa menan? Oh, ada centeng tuan. Ada kenteng bulan. Centeng kilop datang. Iya. Suruh masak, suruh masak. Suruh masak, bawa kunyit nggak? Sekalian disemur. Masuk, masuk. Itu juragan centeng baru gaceng ya. Iya. Oh, Pak Cinta. Saya tuan. Lupa, tapi lupa ya. Ya saya tuan. Ini lagi rapat kalawarga. Ini bukan rapat kalawarga, ini rapat kalajengking. Kenapa lu ada rapat enggak? Kan udah dikobel tadi. Saya nyonya, saya tuan. Saya Tuan. Iya. Barangkali begitu saya pre ada yang kehilangan Tuan. Oh tidak. Saya percayakan sama Pak Centeng. Oh iya saya keamanan kan. Iya. Nggak pada sekolah noni. Lagi libur. Oh, Pak Centeng gurunya tidur. Oh iya. Ini bukan Tuan Mayu. Bukan. Siapa namanya lupa gua. Tuan Tanah Lantai Kui. Iya. Lu pada tertawa gua bang. Wah, gua sompat nih. Hah? Mayu siapa? Ah, ini oh saya lupa Tuan. Mami, Ya, Papi. ini kan Pak Centeng sudah datang. Iya. Oh, soal aja. Papi mukanya merah. Iya, Pak. Kayak gitu. Mulutnya masih ini kudu dibawa ke bengkel elas. Iya. Ya saya Tuan. Hah? Pak Centeng, masa Tuhan kayak orang ketemu dulu. Papi lagi Noni suka. Oh, Noni suka sama Papi. Nggak ngerti apa Papi itu bicara Holland, bahasa Holland. iya. Belanda. Itu yang siang-siang malingseng. Iya. Iya, kalau malam masih mungkin ya. Saya bicara sama mami saya biasa kayak begitu. Oh, saya Tuan. Kalau sedang di kamar itu bahasanya tidak bahasa Indonesia. Iya, ya, ini kami nama orang Indonesia kan. Mami, Papi, no ke sono. Ngadepnya ke Mami melulu. Nggak mau gue ganti. Ya, Tuan. Ngomong Tuan, ucapin sama orang sini. Astagfirullah. Barangkali ada yang diperluin sama saya Tuan. Oh, begini Pak Cinteng. Ah. Saya percaya sama Pak Cinteng selama ini. Oh iya. Ya. Yang namanya Tuan. Oh, Sebule. Lu jangan ganggu, gua lagi baru bicara. Saya ikutin bahasa Tuhan. Peduli. Kue orang telah menghina saya. Iya. Saya ini. Iya. Tenang. Oh, Bukan. Kue orang Jepang. Oh iya, ini Tionghoa. Yes. Siapa orang nyasar lagi ini? Orang lagi bingung mikirin majikan dia cun. Yuk kita belajar sana. Mau maling, ambil pukulan. Nyari apa, Pak? Hah? Lapar. Tuh lapar cari makanan di sini. Oh, jangan dimakan. Permisi, Wak. Oh, siapa, Wak? Oh, gua dipanggil Wak. Jangan Wak, terlalu tua. Ganti. Aki terlalu tua. Aki rusak. Enggak, bukan. Jangan Aki, terlalu tua. Kalau mau panggil Uyut. Nyapa ke kuburan gua, cekek mati. Anak mana ini anak? Awas. Dia pura-pura loyo, belum makan. Malum dia. Woi, udah pakai peci dia jangan. Iya, Dek. Ada apa, Dek? Tuan. Oh, saya bukan tuan. Bukan yang ini tuan. Bukan. Ini rumah begini bagus, bukan tuan punya. Oh, ini punya tuan Depuk. Ini tuan Depuk ya? Bukan. Saya bujang. Ini bajing. Yang oh, pembantu. Iya, pembantu saya. Iya. Saya Noni. Oh, dia Noni. Ngomong-ngomong mau kemana? Maaf. Ya. Saya manggilnya apa ya? Oh, Mamang. Oh, Jangan ya. dua kali, ntar gua jadi kemamang. Ntar disangka bobongkong jidat gua. Permisi, Mang. Oh, boleh, Dek. Saya mau numpang ditanya. Ih, siapa yang mau nanya lu? Ih. Salah, Dek. Saya mau numpang tanya gitu. Oh, ini Noni. Oh, ini Noni. Iya. Ya, permisi Noni. Dia teman saya, dia sama pembantu. Oh, pembantu. Turunan India tukang jualan kucai. Oh, bukan keturunan burung ketilang, bukan? Bukan. Dia emang kutilang nggak pantas. Kalau mau dia mau burung goa. Ngomong-ngomong, siapa ya? Saya Mardan. Oh. Saya ngelihat rumah ini begini bagus. Barangkali tuan yang punya rumah butuh tenaga kerja. Oh, begitu. Saya mau mencari pekerjaan. Ini begini, Demardan. Kalau masalah pekerjaan, saya juga nggak tahu masalahnya, kan saya juga pembantu. Kalau memang Demardan mau nanya pekerjaan, saya panggil majikan saya, tuan tanah. Ya, terima Ntar saya kasih. panggil. Iya. Udah makan udah? Belum. Mau makan di mana? Masak nggak apa enggak? Minum belum? Minum? Belum. Iya, dari tadi belum ada pengairan. Macet ini. Iya. Hah? Ada ini nyonya. Ada tamu. Iya. Ini siapa, Mang? Ini majikan saya yang perempuan. Oh. Atau permisi perempuan orang disembah. Nyembur mantar buta matanya. Ini saya hormat. Hormat jangan begitu. Oh. Iya. Tuan ada tuan. Coba tolong panggilin tuan Depuk. Tuh papi kata lebos orang nggak ditulungin. Ada siapa, Mami? Oh, ada Mami. Ini kayak Doraemon gua. Tuan, ada siapa? Ada tamu tuan. Oh, ada tamu. Iya. Dia dari luar daerah ke sini mau ada perlu sama. Oh, suruh masuk, suruh masuk. Oh, Demardan suruh masuk. Ini majikan saya. Dia orang Hollandia, suka makanin sendal jepit. Permisi tuan. Ya, saya sendiri. Saya Mardan, anak dari perkampungan. Oh, saudara Mardan. Maksud dan tujuannya ada apa datang ke tempat saya? Saya ngelihat begini bagus rumah, tentu butuh tenaga kerja. Saya mau pengen kerja, tuan. Oh, saudara mau kerja? Betul, tuan. Betul? Betul. Saudara Mardan? Saya. Betul kue mau kerja di tempat saya? Saya mau kerja apa saja tuan. Saya sebagai keamanan saya bisa. Keamanan? Betul tuan. Kalau tuan butuh di pergudangan atau penjaga kerja, saya butuh. Saudara Mardan, saya sudah memiliki centeng orang yang sakti, orang yang sangat kuat, orang yang tidak pernah terkalahkan, yang bernama Kilap. Kalau memang saudara Mardan ingin bekerja kepada saya, apa saudara mampu bisa menjatuhkan centeng saya? Oh, kalau saya bisa diterima, saya bisa mengalahkan centeng, saya diterima pekerjaannya, tuan. Saudara Mardan. Tuh Mamang juga tahu. Saudara boleh tahu? Boleh tahu apa? Tahu aja lu. Tahu apa Mardan? Itu katanya Pak Centeng. Ya. Iya tahu Pak Centeng kan? Tahu saya. Iya tahu tuh tahu. Iya tahu saya tuan. Iya. Tapi dengan syarat Mardan, ya, apabila saudara Mardan telah bisa mengalahkan centeng saya bernama Kilap, saudara akan saya kasih sawah satu petak dengan rempah-rempah. Oh, ini centengnya. Ini centengnya. Ini tuan, centeng. Belum. Oh, pembantu. Centeng gua memantap orangnya. Kodek, tinggi. Namanya Kilap. Ngadu sama gue. Ada siapa? Ada siapa? Katakan. Maaf kepada para pemain. Berita panggilan teruntuk Ibu Fitri ditunggu oleh Bapak Kurtubi di parkiran. Sekali lagi teruntuk Ibu Fitri ditunggu Bapak Kurtubi di parkiran. Tuan, saya bisa diterima? Kalau seumpamanya saudara Mardan bisa menjatuhkan centeng saya, ya, akan mendapatkan saya kasih uang banyak dengan rempah-rempah perempuan cantik. Boleh saya kenal sama centengnya, Tuan? Oh, jadi penasaran ingin menjatuhkan centeng saya? Saya pengen kenal saja sama Pak Centeng. Mami, Noni, kamu masuk ke dalamnya sayang ya. Kamu jangan ledek saya. Coba tolong panggil yang namanya centeng. Mundur! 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 Ini siapa ini? Orang. Katakan! Istighfar. Siapa lu? Maaf Pak Centeng. Benar ini namanya Pak Centeng Kirap? Betul. Bukan mentelung. Perkenalkan saya Mardan. Udah dikit aja. Ada apa lo? Begini Pak Centeng, nama saya Mardan, anak kampung sawah. Saya datang kemari mau cari pekerjaan. Kerjaan siapa yang hilang? Tuh Mang Bule yang tahu. Kerjaan lu hilang. Maksudnya begini Pak Centeng, kesini mau ngelamar jadi kuli begitu. Bukan jadi kuli, iya. Jadi kuli. Gua udah cukup kuat. Kenapa dia pakai kuli lagi? Ya saya kutuan. Bukan kutuan. Ini saudara Mardan ada uji nyali dengan Pak Kila. Oh, jadi mau coba tuh. Dia ingin bekerja di sini. Kata saya kalau memang kamu bisa bekerja di sini, kamu jatuhkan dulu. Mati dah lu, mati dah. Ya, maaf. Mati dah. Maaf. Mati. Oh, dia. Mati. Mati. Gua mau dilawan. Katakan padanya. Aku cinta padamu. Enggak, malu jelek. Iya. Centeng Kilap, sebenarnya saya tidak suka dengan pengaduan ini. Betul. Dikarenakan ingin uji nyali katanya dia bilang. Oh. Kalau memang Pak Centeng sakti juga, saya juga tidak merendahkan Pak Centeng untuk hari ini. Oh, begitu Tuan. Yang penting Centeng bisa mengalahkan dia atau dia bisa mengalahkan Pak Centeng, tetap Pak Centeng saya hargai. Usaha Tuan banyak, perlu tenaga. Betul. Sebelum masuk dicoba. Yes. Saya Pak Centeng. Udah punya persiapan loh. Ya sedikit mah ada Pak Centeng. Kalau gitu bikin kuburan ada 4. Kok banyak amat Pak Centeng? 1, 2, 3, 4. Mati semua dah. Iya. Sekarang Tuan. Tuan. Kalau memang itu syaratnya. Aduh, mati. Tuan, saya mohon disaksikan sama Tuan dan nyonya semua. Saya saksikan saudara Mardan ya. Pak Centeng, kalau memang nasib saya baik, saya bisa bawa pulang ke kampung sawah. Kalau nasib saya memang tidak baik, tidak beruntung, kubur saja saya di tempat ini, Pak Mati, Centeng. dah, banyakan matinya dah. Banyakan matinya dah mau hidup. Saya mohon maaf kalau saya lancang kepada Pak Centeng. Beli setanggi yang banyak. Jadi mau dicoba, Tuan, nyonya kecil, nyonya besar. Tolong disasi. Boleh kon merene sira. Kon kau tuh, cito baes kok. Sira nang kono. Ya wes, pokoknya berantem ya. Sing kene bocah urusan ini. Thank you. Tapi jangan di situ, Papi. Ronde pertama. Makanya tuan jangan Saksiin tuan. Jangan saksiin tuan. Maaf ampura tuan. Tuan terlalu dekat sih tuan. Karena uji nyali namanya tuan. Kalau saya nggak dilihat sama tuan, saya nggak mau. Ayo, nganu lagi. Papi sawan, papi ya. Aduh, papi. Papi sawan. Papi berat banget sih. Juragan kumisnya mengsong. Aduh, dulu. Besok jangan cerita begini dah. Cerita lain aja. Kurang percaya Tuhan. Aduh Tuhan, mana Tuhan pakai sepatu kayak injak jempol saya Tuhan. Tuhan. Waduh. Tuhan, ampura Tuhan. Ngerti nggak Tuhan? Ampura. Woi. Tuhan, Saya Madan. Percaya nggak Tuhan sama saya Tuhan? Saya anak kampung sawah, Mardan. Peduli. Wah hebatnya. Saya juga. Oh Tuhan, ngaku. Tadi Mener bilang saya toh. Kalau nggak tahu nggak bakalan dia. Tuhan, apa kurang percaya? Panggil Pak Centeng. Kurang apa Centeng? Sudah Pak. Teng. Centeng. Ini noni saya. Iya. Kamu dia. Diapakan Noni? Kamu dipeluk-peluk. Kurang ajar itu centeng. Iya. Bagaimana Tuan? Saya diterima. Good. Kalau enggak saya bikin. Good. Papi, ini sungguh luar biasa, Papi. Matan, Saya Tuan. saya percaya sama kamu ya. Oh, terima kasih Tuan. Ilmu kamu hebat dan sakti. Oh, Tuan. Tuan tolol ya. Good. Sekarang mah begini saja Mardan. Kamu saya terima di rumah saya bekerja ya. Oh, terima kasih Tuan. Tembok ya, Pi. Papi. Mami kaget, Papi. Itu Tuan, itu kumisnya pada basah Tuan. Tenggelam tadi, tenggelam. Oh iya. Diremes juga basah ini. Mami, Saya mau ditugaskan di perusahaan yang mana Tuan? Ini begini Mardan. Dikarenakan saking pertanyaan saya sama kamu, janji saya sudah berkata kepada kamu yang namanya rempah-rempah uang dan satu petak pun saya berikan. Ya, apalagi wanita cantik kalau kamu mau. Oh enggak, saya mau cari kerja saja Tuan. Oh, saudara mau cari kerja ya. Kali sini kalau bisa kamu ke pasar kawal anak saya harus bawa uang. Mami, Noni, hari ini kamu mau gaji karyawan Tuan? Mau oh, gaji karyawan. Tidak. Saya ingin memborong semuanya dikarenakan saya sudah janji sama pecenteng sama kalian semua ingin membagikan harta yang saya punya. Itu Menel, bule, tolong itu bawakan tas yang ada uangnya ya. Yang di pojokan lemari ya. Ada pojokan Tuan? Oh, saya saking banyaknya uang. Ya. Oh, Tuan tahu pojokan? Tuan ya. Tahu pojokan ya? Iya, di pojokan. Serba di pojokan saya taruh. Oh. Tuan tolol ya? Tolol itu apa? Noni dikawal sama Bang Mardan. Dikawal sama Bang Mardan. Anu karyawan. Ya, betul. Ya, betul. Noni. Ya. Bang Mardan. Oh iya, saya ini Melan. Bule, Mang Bule, ini uang dibawa ya. Saya pun tidak bisa menghitung saking banyaknya. Jangan dihitung, masalah ini campurnya TH semua ini. Mardan, saya Tuan. Kamu tolong kawal anak-anak saya ya. Oh, terima kasih Tuan. Saya awal Tuan. Dikarenakan saya sudah percayakan sama kamu dan kamu sudah membuktikan di depan saya bahwa kehebatan kamu sudah nyata di depan Tuan saya. Nggak usah khawatir, Mardan anak kampung sawah. Iya, Jangan lagi uang ribuan. Duit sepeser seperak pun nggak bakal hilang Tuan. Bukan begitu Mang Bule? Kalau bisa yang namanya centeng kagak perlu tahu deh ya. Ini mah syukur-syukur dia tidak melihat dan tidak mengetahuinya. Saya percaya. Kapan Tuan saya berangkat? Ini hari juga berangkat. Oh iya, silakan. Iya, sekarang iya. Silakan Noni. Iya. Saya berangkat dulu ya Tuan. Iya. Tuan, saya pamit Tuan. Saya pamit. Mau ke pasar dulu. Pamit. Iya. Saya Udah sini. Ya, ayo kita Mami, berangkat. Ayo kita tunggu di dalam ya. Si Mardan baru kerja udah dipercaya. Nganter Noni belanja ke pasar bawa uang jutaan. Berarti saya karyawan lama nggak dipercaya sama tuan tanah. Hei Mardan, lu jangan enak-enakan lu kerja baru 2 hari. Tapi lu udah dipercaya sama tuan tanah. Gua matiin lu di jalanan. Baik, sekarang akan saya sambat teman saya. Saya bunuh ini si Mardan. Berangkat ke rumah teman. Mana? Ber? Iya, kelamaan kita istirahat. Kita udah perlu butuh duit. Iya, apa lelenggutan si gua nyariin perempuan kagak. Banyak. Waalaikumsalam. Bang Centeng. Gua lagi rengosan. Gua dapet malu. Ber, lu temen gua. Iya. Lu temen gua. Ini malunya kenapa ini? Gua coba kerja sama Tuan Tanah Rantek. Oh. Bukan sehari makan tahunan. Iya, udah belasan tahun. Iya. Begitu ada karyawan baru, coba gua nggak dipercaya lagi. Ada karyawan baru? Iya. Udah nggak dipercaya lagi. Nggak dipercaya lagi. Maka gua sampai ke tempat lo. Iya. Karyawan baru sekarang lagi ke pasar sama anaknya Tuan Tanah. Kalau bisa karyawan baru namanya si Mardan. Jadi karyawan baru? Iya. Namanya si Mardan. Si Mardan. Abang udah kalah dengan dia. Kalah. Ciri-cirinya coba gimana itu, Bang? Ciri-cirinya orangnya pendek, putih. Si Mardan tuh. Sama perempuan noni pakai baju merah. Ini hari lu bela temen bela. Udah pasti bela sama temen mah. Ah, kalau lu bela nggak usah lama. Nih, ongkosnya 50 juta. Pegang plek. Saya percaya sama Abang Centeng Gila. Iya. Apa gawainya si Mardan? Satu. Gimana nih, Bang? Kalau seandainya si Mardan jatuh di dampal tangan saya, apakah serahin ini kepala si Mardan depan Abang? Lu bawa ke tangan gua. Oh. Gua pokoknya gua matiin si Mardan depan. Iya. Ayo, jangan lama. Ayo, berangkat kita. Ayo, pamitan dah. Saya berangkat, Bang. Lu rasain lu Mardan. Ini hari si Mardan baru berasa sama temen gua. Layang-layang terbang melayang. Mana Mamang Bule? Layang-layang terbang melayang, jatuh di kursi, di gambar wayang. Masih jauh, Mang. Kita jalan pelan-pelan, Mang. Iya, Mang. Layang-layang terbang melayang, Bang Idin Fajar Rosai, Ibu Lurah Mulyati, jatuh di kursi di gambar wayang. Untuk mengiringi Ibu Lurah menjaga anak Tuan besar yang mau jadi karyawan. Ya siapa bilang memang tidak disayang Abang ini. Siapa bilang tidak disayang? Berjalan sendirian siang dan malam, Ibu Lurah Mulyati terbayang-bayang. Fajar Rosai, Bang ini, Ibu Lurah Mulyati. Ai, riam-riam si Bangkaulu. Yang mulai hijau memang jatuh di tanah. Jauh, Mang. Kita jalan aja dulu. Bang Mardan mana? Masih jauh, Bang Mardan. Kita jalan aja dulu ya. Ayo. Diam-diam sabarin dulu. Khawatir kalau lah jodoh masa kemana? Tanggung jawab. Ini rupanya baru. Rupanya ikan orangnya berbeda. Ya kalau maka golek saya. Ya ya kalau ada yang baru memang lagi ada yang baru lagi masih jauh. Oh iya, yang jelek ada di belakang dibuang. Yang pasti ibaratkan piring noni-noni anak daripada tuan dan ini kesempatan itu udah bilang kita bawa kepala si Mardan, kita hadapkan kepada Centeng. Ya kalau murid pada saya iya, apapun resikonya saya perlu uang yang begini. Baik, saya akan cari yang si Mardan. Ya sakit amat saya si punya diri sakit amat saya punya diri ya baru cinta saya dan orang. Mang. Ya kita mau naik mobil tapi kan belum ada mobil ya. Lagian nggak bakal muat mobil ke sini. Sedikit lagi kan nyampe. Sayang kalau naik mobil. Iya. Burung apa ini? Orang yang kayak gini kita nggak usah apa-apain. Ini orang nggak kepake semua ini. Burung penguin sama tukang aki. Wah, ngomong apa tuh dia? Holland. Iya, temannya Leji. Hei Noni, Noni. Udah pasti. Oh, Kamsya. Ha. Kamsya. Gua bakal lomba ke dia. Jangan ganggu Noni, Tuan. Noni mau lewat. Oh, pergi kemana pada ini? Permisi, Tuan. Saya mau nganter Noni saya ke pasar. Siapa panggil Tuan? Nah. Berisik! Malam-malam ketawa mulu. Jadi mau pada pergi ke pasar. Benar, Tuan. Noni antara ini bujang dua. Iya. Satu lagi mana bujang? Iya, keson. Ini saya bawa uang, Tuan. Mau gaji karyawan. Mau gaji karyawan. Iya, ke pabrik. Mau ke pabrik. Betul. Tapi yang saya tanyakan mana pengawalnya satu lagi. Diam. Kata gua dia itu yang kupingnya caplang si Mardan. Oh, ini bukan mama saya. Oh, saya bukan Mardan. Siapa? Saya Jaka. Si Kurdan lo. Kurdan. Kata gua si Kurdan. Ini Noni mau diganggu. Ada yang nanyain. Siapa yang ganggu? No, ada yang nanyain. Mardan. Temennya. Nih. Kenal enggak? Saya enggak kenal. Enggak kenal? Iya enggak kenal. Berarti ntar pagi jangan digaji. Hei, siri, sirah ke dia. Kenapa, Kak? Kemari. Kenapa, Kang? Hah? Kenapa? Lu malam-malam mau kemana? Saya? Saya mau ngegaji karyawan nganter Noni. Jadi lu bukannya si Mardan? Bukan, no, Mardan, no. Oh iya. Lu minggir. Wah, mata lu men. Bukannya men. Tenang, Noni, tenang ya. Iya. Noni, cakep juga si Noni ya. Kayaknya Ono mah pernah ngeliat nu di Robokor kayaknya. Ini yang namanya Mardan. Saya anak kampung sawah. Betul. Salam kenal Mardan. Oh iya. Baik, atuh gua mau baik. Kayaknya kenal saya ini. Oh, pernah kenal sama gua? Di mana? Tukang pen. Masa iya gua ganteng-ganteng tukang ketimun. Bukan, Mardan. Saya. Dari tadi gua ikutin sampai ke kayu bongkok, sampai kesempatan pasar Oja, gua panggil-panggil diam aja. Gua mah kagak kenal sebenarnya yang namanya si Mardan. Iya. Begitu tanya-tanya ini sama yang orang hitam, katanya si Mardan ada di belakang. Jadi ada yang nama si Mardan. Saya lagi minum, Pak. Oh. Tadi aus karena nganter ini Noni mau ngegaji karyawan. Oh, begitu. Gua mau nyariin ke sono no, ke Babu Baru, ke Kedong Dalam gak ketemu. Ini orang gila. Kayu-kayu bongkok orang yang main di sini ke kayu bongkok. Lah lu ngatain gua orang gila, gua makan lo. Emang gua apaan jujur. Bapak, ini mohon maaf ya. Ya dimaafin. Ada apa ini Bapak? Cegat saya di jalan, tanya-tanya nama saya. Mardan? Saya. Bentar dulu. Gua juga sama perlu duit. Belum apa-apanya, baru jam setengah. Nggak ada kali. Dan, sebenarnya gua juga kasihan ngeliat lu. Apalagi lu anak kemarin sore. Kalau kita mau penjawara, iya kan orang buas. Kita mau ngerampok, banyak polisi. Ada teman kita disuruh pemerintah ngebunuh orang, ya kita perlu uang. Nah, jadi tujuan gua Mardan, gua ngikutin dari depan sampai ke belakang, gua ada butuh pala lu. Itu maksud gua bicara poin Mardan. Setelah lu menyerahkan pala lu, gua dapet duit. Nah, 1 juta sama Lia. Oh, nggak jadi bisa. Bapak butuh kepala saya. Iya. Apakah Bapak kalau sudah pegang kepala saya, Bapak merasa puas? Puas. Apalagi dua-duanya no. No dia satu, no dia satu. Puas. Gua bawa mau. Kepala Bapak berapa duit? Hah? Kepala Bapak. Diam. Aku bicara. Mata lu merah. Kena semprot. Baru gampang aja ngomongnya. Mardan anak kampung sawah. Ya, gua tahu anak kampung sawah si Mardan. Bekerja kepada tuan besar, tuan depuk, mengiring, mengamankan noni-noni. Bertanggung jawab si Mardan. Kalau ada yang ganggu, hadapin si Mardan. Mentang-mentang bibir nggak bertulang. Berarti orang nomor satu. Jadi begini Mardan, kalau gua cerita dari awal, pada awalnya kan lu bekerja di rumahnya Lantekbi. Di situ Lantekbi punya keamanan si Kilap, itu kawan gua. Nah, kenapa lu baru bekerja di situ udah percaya sama Lantekbi? Hah? Yang namanya si Kilap kerja udah belasan tahun disia-siakan sama Lantekbi. Bisa dekat sama si Noni berdua sama dia. Saya nggak tahu, urusan saya adalah bekerja. Kalau emang saudara merasa disuruh sama centeng, silakan. Tapi kalau ganggu si Noni, nih Mardan. Udah jelas gua ganggu karena lu ngawal. Coba kalau bukannya dia yang ngawal, nggak kita ganggu sama kita. Udah sekarang gini aja Dan. Daripada lu ntar mati nggak ada kuburannya, mendingan lu nyerahin diri aja dah. Woi. Gua kagak nyangka. Gua kalau ngeliat begini ngeper gua. Iya. Kalau ngeliat begini gua ngedon gua, Jun. Ini atau dipukul ke bawah naiknya ke atas. Hampir malu putus leher lu tadi. Gua lari ya. Gua mah terus terang aja lah. Gua mendingan nyerah aja dah, gua mendingan si Noni aja yang gua kawin. Apa? Pulang gua. Oh, kagak bisa gua jawara. Gua anak kampung Sukahati. Gua jauh lah dulu, ya tadi. Tebak-tebakan kampung gua. Jangan digampangin, biarin. Kering. Pengen tahu gua nih uji coba tenaganya si Mardan nih. Dan si Gaper nih, anak AIP waktu kecilnya dagang tempe. Di depan gua jangan umpla-ample, bakal gua cacak seperti Gua masih kuat. Masih kuat gua. Ah. Kering. Boleh kering. Leh, pegang. Gua tangan kosong. Pasti gua lawan. Gua butuh duit. Jangan diajak ngomong yang begini, Mak. Mahal urusannya. Sepeda listrik pengen gope. Orang mau turunin DP 300. Bagusan lu nawarnya nyakitin lah. Sepeda listrik pengen gope. Makanya lu berani sama gua? Ya bukan masalah nggak berani. Sepeda listrik pengen mahal mulu. Dan, ya. Lu mendingan ngedlepak situ dah. Di sini. Iya. Kotor ini, Mang. Itu kotor orang sih hidup. Kenalin, Gaper anak AIP. Waktu kecil dagang tempe, pantasan loyor. Ada listrik mahal mulu lu. Mana larinya gua mati. Waduh. Noni. Ya, Bang Mardan. Itu orang buas-buas ya. Iya, untungnya ada Bang Mardan. Iya. Kalau nggak ada Bang Mardan, Noni pasti diganggu, Bang. Hei, hei. Hei, hei, hei. Noni. Iya, Bang. Untung ada Bang Mardan. Coba kalau nggak ada Bang Mardan, apa jadinya? Iya, sekarang mau begini aja Bang Mardan. Jangan dilanjutin dah. Antar Noni pulang aja. Pulang? Iya, biar Papi langsung yang gaji karyawan itu. Ini begini, Noni. Saya ngeliat Noni. Noni udah punya suami belum? Belum. Pacar? Kan Noni masih sekolah, pacar juga belum. Oh, masih sekolah. Coba nanti kasih tahu sama Papa, ya. Kalau Noni, kalau punya pendamping kayak Bang Mardan, kan nggak susah, nggak bisa, nggak usah nggak gaji, nggak usah bingung. Pasti setiap Noni pergi kemana juga nih berdua ada yang ngawal. Coba Noni bilangin, Noni kan cantik, cantik Noni. Bagaimana kalau Noni nanti saya kenalin ada yang mau sama Noni? Ganteng orangnya. Bikin penasaran Noni. Emang orang mana sih Bang Mardan yang suka sama Noni? Nah, ini dia. Tenang loh, ubur-ubur. Noni? Ya? Di sini kan cuma ada kita bertiga. Iya. Ini mah ubur-ubur. Ubur-ubur ini. Iya. Coba pandang. Kalau ditimpah keliwat, disambit kena. Kan di sini mah yang paling dekat ada Bang Mardan. Oh, rupanya Bang Mardan ini ngebelain Noni ada maunya. Tahu ya, perempuan mah tahu. Diam-diam bubur-bubur. Oh, tadi mah Noni nggak mau dibelain sama Bang Mardan. Noni, saya sudah susah payah, saya dari kampung sampai ke kota, ke rumah Tuan Besar, Tuan Depuk, ke rumah Noni. Saya belain Noni sepuas hati saya, sekuat tenaga saya. Bang Mardan, mikir, Bang Mardan mikir. Bang Mardan ini kan karyawannya papi saya, yang gaji kan papi saya. Masa suka sama Noni? Pih, najis, jangan macam-macam. Bule. Mardan. Hei Supian. Oh. Lenong berhenti jam 5. Atuh lagian Mardan, lu bagaimana ceritanya? Ih, lu jadi jatuh cinta sama si Noni? Wah, yang begini nih. Noni kan masih bujangan. Masih perawan. Nah, terus? Saya kan sebagai keamanannya. Kalau saya bisa berjodoh kepada Neng Noni, nggak usah Tuhan, nggak usah bayar saya. Tapi si Noninya nggak tahu, jangankan si Noni, gua ngeliat lu. Jangankan si Noni. Ubur-ubur. Neng, mana Noni? Waduh. Pura-pura. Biasa. Pura-pura dong. Iya. Perempuan biasa pura-pura. Begitu. Ntar kalau dirayu mah, ya. Iya. Jangan tertawa lo, jangan tertawa. Tuh, marahin kan? Benar. Marahin. Waduh. Noni saya. Noni cantik, manis. Ya ilah, senyumnya dong. Ini kayak nasi uduk pakai serai ini. Bang Mardan, saya kan orang Tionghoa, kamu kan orang kampung. Nggak pantas kalau bercinta, ngerti? Noni ini nggak suka sama Mardan. Geli, tahu geli. Noni mau nggak sama saya? Kudu mau ya Bang ya? Saya si Mardan. Neng Noni, cantik, mau ya Bang Mardan ya? Mardan, lu ngaca dah di sumur. Ganteng apa jelek lu? Waduh. Gua nggak nafsu sama lu Mardan. Segini mah ganteng kata gua dok, kata gua ini. Iya. Gantengnya dok ya. Tapi kata dia godeng aja. Mana? Udah ya mau ya Noni ya? Mau? Nggak usah nggak gaji. Abang nanti Bang Mardan yang iring, mau pulang kemana, mau pergi kemana, Abang Mardan. Kata lu. Pura-pura dok, pura-pura. Iya. Pura-pura. Tapi John, tenang John, jangan ngelamun John. Mau dia, mau. Tapi masuk di akal dia bilang itu, tuh dia aja godek dulu tuh. Siapa yang pura-pura? Gua serius Mardan sama lu. Serius mau? Serius? Ya serius mau. Lu ngebelain gua ada maunya? Iya. Lu mengharap cinta gua sama lu? Iya. Sorry. Tuang gendang tuh gua gamparin tuang gendang tuh. Mardan, kalau lu suka sama Noni, nih cium dulu pantat Noni, cium. Mardan, kalau lu mau sama si Noni, cium dulu pantat si Noni. Waduh. Jangan lagi pantatnya jempol kaki deh gua sop pokoknya mah. Iya. Astagfirullahaladzim. Kamu harus mikir Mardan. Baru juga berapa hari di sini pengen nih pantat dulu. Waduh. Ubur-ubur bisa ngomong nih. Waduh. Mardan anak kampung sawah, Dok. Iya. Panas, Dok. Bener. Dada gua panas, otak gua muter, Dok. Iya. Percuma gua punya engkong yang dari Gunung Kepu. Bang Tarmin. Bang Tarmin, bukan Tarmin, cang gua. Dari Gunung Kepu. Gua minta pemakai. Iya. Terpaksa do ini hari gua gunain do. Kalau misalnya nih engkong gua nih yang dari Gunung Kepu, kalau nggak manjur gua depak-depakin, gua paranin dia. Waduh. Biarin. Gua mau uji. Nih. Gua bikin melayang-melayang kayak layangan di atas udara do. Gua bikin siang malam nggak bisa tidur. Bikin kegila-gilaan nih Mardan anak kampung sawah anak desa mah. Gua bikin kegila-gilaan atas Semarang. Baik saya ikutin ke rumah. Ngomong-ngomong Noni belum pada pulang. Iya, kemana sih tuh anak kok belum pada pulang? Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa sama anak kita ya. Iya, Noni. Oh iya. Pi, kamu nggak jadilah. Papi aja yang kesana sama Mami. Kenapa sayang? Noni kesel sama Mardan. Kesel sama Mardan? Iya. Kan Bang Mardan kuat. Dia orang baik, dia orang baik ya. Dia itu jatuh cinta sama Noni. Hah? Tapi nggak apa-apa. Tapi jatuh cinta. Noni nggak mau, masih kecil Mami. Cinta Papi. Aduh. Pokoknya kesel Noni mah. Noni mau belajar aja di rumah. Ya sudah. Sekarang kamu masuk saja ya. Ya belanjaan semua dibawain. Wah. Nih, ya. Kayaknya ada yang kagak beres. Iya, ini Papi gimana sih? Ya sudah, masalah gitu kita tunggu saja nanti ya. Ayo. Waduh, ini mah sepi nih rumah kayaknya. Mudah-mudahan si tuan lagi tidur lah. Biarin dah. Saya mau keluarin pendapat yang dari guru dari Gunung Kepuh. Saya bikin melayang-melayang kayak layangan di atas udara. Intai dulu dong. Iya benar. Biasanya kalau perempuan mah kalau perawan tidurnya di kamar depan. Benar. Sebelah kanan. Coba. Ini benar. Lagi nonggeng dok. Si bule kali. Pantatnya ke atas si bule nih. Iya. Waduh, di kamar belamari kali ini. Iya. Orang bilang Indo tadi kamarnya belamari nih sebelah kanan. Emang kenapa? Kalau tadi mah sono si bule lagi nonggeng. Ini mah boleh tadi kita bahan dong. Oh iya. Ya Indo lah. Ini mah untung-untungan ya dok ya. Benar. Nama enak lelaki. Iya. Kalau gua ada petong-tonggengin, diludahin. Waduh. Setina amat gua dok. Engkong gua turunan leler dok. Benar. Buset, lu jangan tertawa, diam lu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Getah pelet getah timbul kelancang di tengah sawah, saya pelet kembali tidur. Neng Noni supaya keinget-ingetan kepada saya. Weh. Bang Mardan ya di mana? Hati cinta sama Bang Mardan. Bang Mardan. Ubur-ubur yang kena. Weh. Siapa itu? Pantesan. Jangan. Loh. Orang ini sampai golengan kepala itu. Kalau ini mah kena ada dong. Iya. Ini di kamar tengah. Iya benar. Bismillahirrahmanirrahim. Gata pelet kata timbul kelancang di tengah sawah. Saya pelet neng noni sembari tidur biar keinget-ingetan kepada saya. Weh. Ya. Mana si Mardan? Mardan! Pulang Mardan! Mardan! Kambing lu beranak! Aduh, Mardan. Dan pulang dan. Ada di mana nih gua? Waduh, gua lagi tidur kenapa keluar luar ini? Waduh. Nembak kuntul kena monyet. Dok. Dua kali benar. Yang kena ini satu ubur-ubur, satu ele-ele. Aduh. Sekarang mah Dok, udah terlanjur gua. Benar. Gua bikin 7 layaran Dok. Benar. Engkong gua di Sumatera pulang. Ya. Di Padang pulang, di Jawa pulang. Benar. Gua bikin 7 layaran Dok ini mah. Jain dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muka aing cahya Nabi Yusuf, suara aing suara Nabi Daud, badan aing badan Nabi Muhammad. Barang siapa neng noni keinget-ingetan siang malam ke badan saya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gila. Aduh, kenapa malam ini saya nggak bisa tidur ya? Makan rasanya nggak enak. Kenapa ya jadi ingat Bang Mardan? Bang Mardan. Kawin Bang. Aduh, Bang Mardan. Bang Mardan kawin. Nasib mana Bang Mardan? Ya nasib malam begini rasanya. Aduh, tidak disangka jadi begini. Badan hidup rasanya mati. Bang Mardan kawin Bang. Abang Mardan. Serindit Adang Jungjang Semarang. Serindit Adang Jungjang Semarang. Ambil pisang memang di kampung duri sayang. Badan terselip di kampung orang. Badan terselip di kampung orang. Hai Bang Mardan, kawin Bang. Adenya nular adenya nih. Kenapa sayang? Badan terselip di kampung orang, asal bisa membawa diri. Kawin Bang Mardan. Ini papa sayang. Ay. Udah adanya nular. Itu ditutupin itu bokornya. Abang Mardan kawin. Bang. Ini kenapa anak saya ini? Kawin Bang Mardan. Noni. Adanya ikut-ikutan. Ini papa sayang. Aduh. Aduh, Tuan, bagaimana ini? Aduh, gimana, Bang? Noni. Surabaya berupa-rupa. Surabaya berupa-rupa. Biasa tangan memang jatuh di lumpur saya. Ya sungguh lupa memang tak bisa lupa. Sungguh lupa tak bisa lupa. Hei, Bang Mardan. Kawin Bang Mardan. Ini papi bukan. Mami. Mang, ayo. Hei, Bang Mardan kawin. Hei. Oi, oi, masang aja. Kawin ayo. Aduh, bagaimana Tuan ini? Apa yang terjadi Tuan? Jangan dibuka, Noni. Jangan dibuka. Satu dua lah sayang, si kuda-kuda lari. Tidak sama lah sayang, kuda yang belah. Satu dua lah sayang, gampang dicari. Tidaklah sama lah sayang, dia seorang. Tarik serimpi di kolong meja, saya bernyanyi. Saya bernyanyi buat semua. Tarik serimpi di kolong meja, saya bernyanyi. Saya bernyanyi lah Abang Mardan. Biru-biru lah saya, bukannya kain. Jambulah hijau lah saya, jatuh di tanah. Sakit rindu lah saya, bukannya main. Jadilah hati lah saya, ada di mana. Tarik serimpi di kolong meja, saya bernyanyi. Noni, pakai baju ya, Nak. Aduh, sayang jangan kayak gini. Kawin. Noni, Aduh, kelihatan gimana. jangan bikin malu papi ya. Kawin. Aduh, pada rontok papi. Apanya, No? Nggak tahu. Apa rontok? Tiga lapis begini dikata rontok. Noni, muji. Saya bernyanyi Pajaro Sai. Tarik serimpi di kolong meja, saya bernyanyi. Saya bernyanyi lah Abang Inin. Layang-layang lah saya, terbang melayang. Jatuh di kursi lah saya, digambar wayang. Siapa bilang lah saya tidak disayang. Siang dan malam lah saya terbayang-bayang. Tarik serimpi di kolong meja, saya bernyanyi. Saya bernyanyi Pajaro Sai. Tarik serimpi di kolong meja, saya bernyanyi. Pajaro Sai. Noni. Ah, gocap. Gocap. Jadi cep. Cepek. Sadar berarti, Pi. Gila. Noni. Gila kok tahu duit Noni. Itu mah biruan mah, waduh adanya ngiler nih. Gantian nih gila. Ibu Lurah belum, Ibu Lurah? Ibu Lurah apa? Mulyati ya? Iya Ibu Lurah. Ibu Lurah mana? Tadi katanya cerita begini. Noni. Aduh saya udah malu sebenarnya mah udah tua. Noni, Cerita jangan begini. Jangan bikin malu papi Noni ya. Kalau ada merahan mah nggak malu. Adanya gantian. Bu Lurah lagi jalan, Pok. Jalan ke dalam. Sudah Noni. Sedih rasa hatiku ditinggalkan Bang Inin, Ibu Lurah Mulyati. Ajar Rosai Bang Inin, Ibu Lurah. Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku oh kasih senyuman masa lalu. Ku nanti lamalah sudah daku menantikan janjimu yang kau berikan padaku. Ini engkau tinggalkan Bang Inin saya. Hawa, eh. Bulu mata gua rontok. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bang Inin, Bang Inin, Bang Inin. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Ini engkau tinggal aku sendiri. Noni, Udah Noni si Gopar, astagfirullahaladzim. Noni jangan bikin malu papi ya. Pego. Amanin dulu yang gila, amanin. Amanin. Bego buat setor yayasan masih kurang. Wan. Tuan. Ibu Lurah mana Tuan kali? memang lebih ini kan si Noni nyebut-nyebut nama Mardanmu. Coba tanya Mardan, panggil Mardan. Coba dibawa ke dalam dulu. Bawa ke dalam dulu. Yang gila tahu duit. Masukin aja ke kolam. Saya boleh. Tadi anak saya gila, dia sebut-sebut nama Mardan. Betul. Ada apa gerangan? Mana? Mana Mardan? Saudara Mardan, kemeri. Kemiri, mendingan laja. Kemari. Ya kemari. Ada apa Tuan? Saudara Mardan, apa gerangan yang terjadi terhadap anak saya? Memang kenapa anaknya Noni Tuan? Dia tergila-gila nama si Mardan. Apa yang terjadi terhadap Mardan? Oh begitu Mas Tuan. Tuan, si Noni itu saya tanya baik-baik. Tapi dia menjawabnya yang tidak baik. Kalau anak Tuan sekarang gila? Betul, anak saya sekarang gila. Kalau Tuan anaknya pengen sembuh, bisa sembuh, tetapi ada syaratnya Tuan. Apa syaratnya Mardan? Kalau si Noni sembuh, kawinkan kepada saya. Itu syaratnya Tuan. Kalau memang Tuan tidak setuju, tidak apa-apa. Saya mau pulang ke kampung biar anak Tuan gila selama-lamanya. Mardan, saya tidak sangka di balik kebaikan dirimu ada niat juga dengan anak saya. Saya tidak niat jahat. Saya nanya baik-baik. Betul, betul. Kalau memang tidak mau ya tidak masalah. Ya, betul. Tetapi dia meludahi saya, mempantat-pantatin saya, mengatakan yang tidak enak di kuping saya, Tuan. Berarti anak saya sudah kurang ajar sama. Nah, sedangkan dia kan anak berpendidikan. Saya ya. Nah, sekarang mah begini saja, tolong sembuhkan anak saya. Kalau memang Mardan suka dengan anak saya, tapi Mardan tidak harus tinggal di sini. Itu terserah Tuan. Yang penting kalau anaknya saya sembuhkan, jodohkan kepada saya. Baik. Itu syarat saya. Janji saya kepada saudara Mardan, apabila anak saya bisa sembuh, saya akan jodohkan kepada saudara Mardan. Ya, yang panggil tuan, panggil. Noni, Mami, Mang Bule, tolong bawa anak saya kemari ya. Tolong ambilkan air satu gelas, tuan. Mardan, tolong sembuhkan anak saya ya. Saya akan sembuhkan, tolong ambilkan air satu gelas. Iya. Tapi janji tuan, kalau memang tuan ingkar kepada pembicaraan saya dan tidak menepati janji, anak tuan akan lebih parah gilanya. Saudara Mardan, saya pegang janji saya. Noni, udah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu kulit putih pangtutupkan lawang neraka, pangbukakan alam surga. Anu nincak di alam Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Asalna kedebong menjadi kelaras. Abong kalau kagak waras. Weh, mana buktinya? Mana buktinya? Coba diusapin, minum sedikit. Minum. Poprokin tangannya, Pi. Iya. Asadu. Udah, Pi. Coba, Pi. Ini Noni, berapa Noni? 1. Ini berapa Noni? 2. Ini berapa Noni? 10. Belum maju. Belum semuanya. Ini Mami kemana sih, Mami? Mukanya. Oh, mukanya diusap nggak apa-apa ya? Noni, ini berapa Noni? Tapi kamu sudah sadar nak? Melang. Ada apa? Kenapa itu Pak? Kain. Emang Noni kenapa? Ini tutupin. Dibukain ya? Ini tutupi. Nggak sadar, Noni nggak sadar. Ih, papi yang bener nutupin ya. Ditutupi sayangnya. Sekarang tuan anaknya sudah sembuh. Tuan tidak usah ingkar janji kepada saya. Oh. Noni harus berjodoh kepada saya. Oh tidak. Noni, ya? Kamu kenal sama Mardan? Kenal, Bang Mardan. Maafin Noni. Saya maafin. Tetapi ibarat ludah sudah jatuh di tanah. Perkataan harus ditepatin dengan perkataan. Iya. Saudara Mardan, saya banyak berterima kasih bahwa anak saya sudah sadar sekarang. Janji saya tidak akan saya ingkari. Kalau memang kamu suka dengan anak saya, betul? Saya suka. Suka sekali? Iya. Tapi saya tidak suka dengan orang kampung. Noni suka nggak? Suka, Pi. Suka sekali sama saudara Mardan? Iya. Noni, kalau memang kamu suka, kamu ikuti saudara Mardan. Papi tidak setuju dengan si Mardan dengan orang kampung. Noni pengen di sini. Noni, papi bukannya tidak sayang dan cinta kepada Noni. Namun Noni, demi harkat martabat Noni, Papi tidak setuju dengan orang kampung. Lebih baik Noni ikuti saudara Mardan. Ayo, Mardan, bawa anak saya. Jaga dia. Noni. Ayo, kita beres-beres di rumah ya. Tinggal adanya nih. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.